undenza zimbi yandistroya wena. Yandistroya wena. Uyayibona undenza ne-washing phantsi. Ukhathalelanga. Phantsi la ndenza ne-washing ngale. Ndiyahlulela futhi uzothathela. Uthi ungasunisokolisa ngephepha kwedini. Suka bhuti. Mna ngokalami ndicela ne-toilet ndithini nicela ungena. Hayi awuzojaba. Hayi awuzova sizandla ta. Ya ndize ndilantsika phantsi la mani wena. Usidilele. Usidilele. Phantsi la ngephepha. Duhame itake ngena phakathi. Ya mntakasisi wena andikwazi ngumuntu onjani. Iphepha mpampiri. Yintoni sowuletha phantshini? Mani phantshile kanditye wena mpomeni. Ikunye linye. Phantshile akufanelekanga uziphathe ngolu hlobo mntakasisi ube nomona kokutya uzawufa. Isiphengolo santoni? Phantshile uzawufa kukutya. Iphengolo santoni? Bathi mamela kamntakasisi ndikuxelele. Uyabona yakhumbula awuboni bona utya amagwinya mamela phantshile ndiye ndafumana iloan phantshile ngoku into endiyicingayo uyabona phantshile ndithikiwe nakuqeshwa ngoku into endiyicingayo ndizawuvula inantsika fruit and veg stand sap ndavula i-fruit and veg stand phaa la idea kwathi ya sithengise nee-herbs phantshile buya mfuna usixhaphaxhapha ikamfara yonke into siyafumaneka nebhangela yonke into phantshile. yazi ta ubuhleliphi nale idea ubuhleliphi because yazi ta wena wawusowuyifumene idina namajida semarikeni for ufumane izinto for free phantshile kaloku awusayifumene idina andiyithandi laa nto yayisenziwa ngoNantsika ngoMichael because ooMichael le nto bandile rasta bacimba uba ndigqwavese phantshile ndiphambele. Okay yazi abantu abaninzi bhuti banayo i-timing yoba bacinga phaa sicingi phantsi kwezi dress you know. Yeah. They don't see the king in us phantshile. No, that's the problem. Now mntakasisi ndifuna uvula esi stand mna nawe sithi ke ngoku kwe-financial phantshile bandiye kwestandini kukho wena. Yes, let's give thanks bhuti. Let's give thanks. I thank the Lord for ukunika le idea because nam I've been thinking into yoba bhuti ndizame ubuilda noba ndibe icarpentary something okanye ndikufune mhlawumbi amaginzi Soweto kwenezo for the protection field stand set amaginzi antoni phantshile for ukuprotect phantshile imighty inathi thina sizawuprotectwa yimighty wena phantshile don't worry sizawuqala from spaza phantshile siye kwi-supermarket sizakwaziwa mntakasisi. Yazi bhuti ndithi kula mashita le entwana ezo selfie ndithi selfie into yazi iphupha lakho lilandele ooBoxer ooShoprite baqala ngestand. Mamela phantshile Pick n Pay imjita ndandifunda naye bhuti Pick n Pay ndidlala naye ngeli hlobo iyawutami out enyamileyo but ithengisa ntoni ama-apile esikolweni nalena yakuSteers phantshile bemazi uSteers wayesoja. Ya ndiyabona amarasta. Ya uSteers wayesoja inyama eziqalele ngalaa nto incinci ingathi yenziwe ngomhlobo. Awuthethe ngoNantsika ngoSipuru? nguSteers uSipuru yonke laa nto. So nathi we start young phantshile. What I'm trying to say, let's start this business phantshile. Good bhuti I think bhuti mna ndithanda ndibhiliva kwintweni into ikhatyelwe ezimpondweni ngokususacinga. Ya mntakasisi. Let me take ispenkiri khoma nawe ungabamba nele. Let me take ispenkiri ungabamba neplastiki. Let me take wathengephi ngakabani lama phantshile? ngopolpet lo. Hajonga inene intlama yakhe i-comfortable. Kuthiwa si-power balls ya comfortable. Man let's give thanks bhuti mna ndibulala into yoba uzandinika isiphengolo sam. Andithethi ngolo hlobo. I'm saying phantshile le nto ibinohamba kakuhle. Yeah. Uziphathe nawe ngeli hlobo ndikuphatha ngalo phantshile umamele. Yeah. We can go far phantshile. The world is very young for us. Let me take ispenkiri bhuti nehamire sihambe siyoyenza le nto. Khawulezisa Let me take ispenkiri bhuti nehamire saphi kunyalam. And also sapha eli sawulumile. And also phantshile Jonga khupha la chicken liver for ntoni late because ngoku iphelela ice isukela ice nje. Let me give thanks. Man khupha ispenkiri nehamire bhuti sitshayisa qhuma. Yeah. Man khupha ispenkiri nehamire bhuti sitshayisa qhuma. Bawe Jonga mina kuzama iziqonkwane futhi bakuzopha. Yazi yaqwala.